comenzar con el bike check, traigo un cuadro Fit Ben Lewis en medida 20 con una placa S&M que yo mismo se la puse, con una tijera Odyssey R25, traigo un manubrio Premium Chet Curly medida 8.25 con unos puños Cool Dakota Rush. Traigo un poste Profile medida 48 milímetros con un headset Premium con aumentos Aerospace. Mi par de masas son Profile Mini Hoop, la uso yo en izquierda. Las palancas son Fit de 170 milímetros con un eje de 19 milímetros. El sprocket o plato es un Profile de 25 tiempos para sistemas Plane de 19 milímetros. De cadena tengo una Odyssey Keychain. Traigo un par de aros G-Sport modelo Beer Cage. Traigo un par de llantas Fit Fab en medida 20.40 ambas. El asiento tripod es Odyssey, igual de Galaxia. El tubo igual tripod es Odyssey. Los pedales son unos Odyssey Twisted en modelo de Galaxia. Los cuatro diablos son BCD, Signature de Chris Kyle. El MIT es un Odyssey, igual a 19 milímetros. El par de hub bars son Eclat, solo que las mandé a adaptar para que copiara la masa Profile delantera. Las hub bars traseras, del lado del drive traigo una Eclat que igual la mandé a adaptar, y del lado opuesto traigo una Profile.